guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini, video pertama aku nih guys, bikin konten squishy, yaitu judulnya adalah Ramadan Squishy Tag. Nah, jadi tuh sebenarnya aku tadi udah bikin sih, tapi tuh kak editannya itu bolak-balik gitu dan sudah aku hapus videonya. So sekarang tuh aku mau bikin lagi. Malah dandan. Squishy Tag ini tuh aku tuh niruin dari Kak Salma Dumadi. Kalau kalian belum pernah mampir ke channelnya Kak Salma Dumadi, ini dia channelnya. Nah, udah tahu kan guys channelnya, dan jangan lupa juga follow IG-nya Musical.ly-nya ada di sini. Nah, itu dia tadi IG-nya Kak Salma Dumadi dan Musical.ly-nya, jangan lupa follow ya. Sama saja kita mulai. Aku nggak bawa HP karena HP-nya ini aku buat syutingnya. Syuting lagi. Ini tag-nya nggak bisa fokus. Ini kredit Kak Salma Dumadi, ada 8 pertanyaan dan tidak ada hukumannya. So buat tag yang pertama adalah squishy yang berwarna hijau. Kenapa warna hijau? Karena Ramadan identik dengan warna hijau. Kalian tahu nggak, biasanya kalau di TV-TV itu di HP kalian juga ada, mungkin itu tuh biasanya warna hijaunya warna ketupat. So untuk itu aku pilih squishy. Aku pilih squishy ini marshmallow squishy namanya. Jadi ini dia squishy-nya. Tag yang kedua adalah squishy sebagai takjil. Takjil itu adalah makanan pembuka puasa ya teman-teman. Jadi di sini tuh kalau sunnahnya Nabi itu kan makan kurma, tapi aku nggak punya kurma. Jadi di sini tuh makanan pembuka yang manis-manis gitu deh. So untuk makanan takjil, squishy makanan takjilnya aku pilih squishy. Squishy ini tuh seperti kayak apa ya, cookies gitu. Dan baunya itu ya essence-nya lumayan enak gitu. Dan ini tuh kayak digigit. Ini bukan aku ya yang gigit guys. Teks adalah squishy yang diharapkan ada pada waktu sahur. Waktu sahur itu aku harapin apa ya makanannya? Vegetatif atau buah-buahan. Ya, aku harapin apa ya? Kira-kira ada yang tahu nggak nih? Aku harapin ini ada lighting. Tada, aku pilih squishy ini karena aku harapin squishy ini karena waktu aku itu puasa dan lihat squishy ini. Aduh, susah banget ya ngomong. Ini tuh kak, betapa lezatnya sebuah semangka jika dimakan pada siang hari. Lebay mah puisi. Dan ini dia squishy-nya. Ini udah ada yang defect sih, karena ini tuh dari dulu squishy-nya. Next tag yang selanjutnya adalah squishy yang bisa jadi godaan waktu puasa. Untuk itu aku pilih, dadah, aku pilih pisang. Kenapa pisang? Soalnya ini tuh kalau aku lihat pisang itu pasti aku teringat akan manisnya rasanya pisang. Asik. Dan ini tuh kayak realistik banget gitu. Kalau dilihat-lihat itu emang kayak sama gitu loh bentuknya, ya enggak sih? Ya kan? Tapi ini kayak jenis pisang candi gitu. Pada ya men. BTW backsoundnya bagus apa enggak guys? Ramadan tiba. Next tag yang selanjutnya adalah squishy yang dibawa pada saat ngabuburit. Bagi kalian yang belum tahu ngabuburit itu apa, ngabuburit adalah menunggu waktu buka puasa. Untuk itu aku pilih squishy panda ban. Ini tuh udah aku deko, jadi ya seperti ini. Ini tuh udah krek-krek parah gitu loh guys, karena itu stikernya itu nempel jadi satu sama cris packnya. Nggak aku buka selama kurang lebih 8 bulan. Essence-nya udah mulai pudar. 7 adalah squishy kue. Kenapa kue? Karena di bulan Ramadan dan hari raya Idul Fitri itu banyak
banget kue. Ya kuenya macam kue nastar, brownies, banyak lagi. Nah kali ini aku pilih satu aja yaitu adalah ini tuh kalau license-nya itu kalau nggak salah itu marshmallow cake ya. Kalau ini tuh limited edition yang common, jadi nggak ada license-nya. Dan ini tuh essence-nya enak banget. Ini ada strawberry-nya manja-manja, ulala. Teks adalah doa dan harapan selama bulan Ramadan. Doaku semoga semua orang di dunia ini yang puasa amalannya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan bonusnya aku semoga setiap hari dibeliin jajan waktu buka puasa. Amin. So thank you for watching. Jangan lupa buat klik like dan subscribe, dan jangan lupa juga follow IG aku yang ini. So yeah, see you next video. Mungkin aku waktu bulan puasa ini agak banyak uploadnya, agak rajin karena ya nggak ada kegiatan ya, nanti ya aku seling-selingin sama apa gitu. So yeah, bye.